Czemu Kasiebie zażywają tobaka, to je ciężko powiedzieć. Ale ład czy to już ma wpływ, ład wiadny. Tabakiera w rękach każdego snapera, no i nadszedł czas teraz na tabaczany menaż. Może być Red Bull, kiedy już gawita nie ma. Linijeczka, pudełeczko i rureczka. Na stoliku posypana jest kreseczka, szybki ruch i już czuć smak. Mawę i tabak, to czarnula robi ze mnie swoistego króla. Długie podejście do czerwonego Red Bulla, ale szum mula poprawiam sobie jeszcze raz i jest mi lepiej. Zdabacie na Kasiebach. Dzyl pierwsi, głęscenały waste Tadeusia makłe wścigłe. W pierwszej części naszej wędrówki postanowiliśmy odwiedzić pana Tadeusza Makowskiego, gawędziarza kaszubskiego, wytwórcę tabaki i organizatora Mistrzostw Polski w jej zażywaniu. Chcieliśmy się dowiedzieć, od kiedy i dlaczego zażywa się tabakę na Kaszubach. Tak jak Kasieby istnieją na tych ziemiach, tak my zażywamy tobaka. My jesteśmy stworzeni do tego, żeby cygaretów nie pyleć, bo my nie mamy kłeminów, żeby dym wypuściwać. Ale żeby tobaka zażyć, to my mamy kuzrę i to my zażywamy. A czemu? Bo dziś, tak jak Wiedno, tak i dziś, są wyrazy tym największy mir, taki szacunek dla drugiej osoby, żeby jak sobie częstuje tobaką. Jest to coś na miarę jakby wziął dziewczę, kuśknął w rąka. Tak chłopu jak sobie do tobaka, to dla niego jest największy szacunek są wyrazy. To jest takie nasza, takie okazywanie wielkiej radości, że my go spotkali, że my możemy z nim pogadać. Bo co, taci my nie pocimy, my nie damy tobaci. Tak jakby co my nie ledamy, to tobaci nie dostanie od nas. Ale taci chcą my ledamy, co my bardzo lubimy. Mówi się też o tym, że Kaszubę można poznać po tym, jak zażywa tabakę. Poprosiliśmy pana Tadeusza, żeby nam pokazał, jak to się robi na Kaszubach. Jak Kasieba wacygnie ruch z tabaką, ty on sobie klepnie pegd, albo nas bezdrzy kusk. Ty on wacygnie, ty on wsapie, to ugarnie sobie fajna kłepiczka. No i ty on znów sobie przezdrzy, ty jak on wcygnie, to nie ma ani na kuzru widać, że on zażył, ani nic. A taci co zażywu, co taci jest pituk, ty to on cały od włosów aż po łysie, od utobaciony. I to zaraz widzisz, kto jest Kasieba, a kto nie. Bo czasem często tu rozmaitych ladzy to i widzę, ci co robią to pierwszy raz, no to tam w ogóle nic, ale taci co przyjdą czasem, oni chcą mieć, on nie może trafić, ciężko je trafi, są tobaką w nozdrzach. No i ty on nie trafi, ty on tam z błekiem, ty on nie uczepony. Zapytaliśmy naszego gospodarza, jak długo już zażywa i wytwarza tabakę. No ja ta tobaka tak zażywam jej tak 47 lat zażywam, a robić tak od 30 lat. Tak są wzór za to richtig, bo ty jak robił, ty musiał dać się zarybiać dla rodziny. Ty nie miał czasu, co tak wiele tym zajmować, choć co ty zajmował, ale tak kusynk. Ale później jak skończył robota, i teraz mam czasu wiele i teraz to, ta tradycja cały czas kontynuuje, żeby to było, żeby my mogli coś zachować dla nich, nie? A co z recepturą? Czy to prawda, że przepis na robienie tabaki jest przekazywany z pokolenia na pokolenie? Czy ona jest przekazywana z dziada pradziada, to jest kusk taci, nie wiem, problemowi, bo ja akurat wziął to od dziadka, dziadek mnie to dał, no bo ja akurat tak so achnął za tą kaszebizną. No ale z kolei moi knypi nie będą tobaci robile. A może moi wnuce,
Oni dopiero są malinci. Może oni wezmą co za to i może bodze dali to robione w narodzenie. Na czym polega tajemnica kaszubskiej tabaki? Czy jest to kwestia tytoniu? To jest to. Tytoń jest ten sum. No a teraz zależy jacy dodatki. Są tacy, co iść wezmą krople miętowy, albo wezmą sobie jakiś inny dodatek, żeby ta smaka, ta pycha była kusk inną. No to i temu każdy ma dobrą tobaka swoją zrobiony i najlepiej swoja chwili. No to tak samo jak ze wszystkim. Jak oni cygaretę pulą. Jedni pulą Marlboro, drudzy pulą tam jaci, inni lajte i cenci, grabi, jedni to, jedni tamto i tym smakują. A to wszystko jest też jeden tytoń. I tak samo tu jest, jak ten zrobi z tego, ten zrobi z tego, ten doda to, ten doda więcej miętę, albo jakichś innych smaków. No i to wychodzi inaczej. Poprosiliśmy pana Tadeusza, żeby powiedział nam więcej o samym tytoniu i sposobie jego aromatyzacji. To jest gatunek no normalnie, pospolity, tacy, co są robić cygaretę. To nie jest jak oni tam czasem juczatą Virginia, czy jacy tam inny, to tam są do fajków tacy amorytyzowani. A to tu nie jest, to jest zwykły tytoń, wyschły, pod wystrzechą, jak oni taci sachy, to on się nadaje. A ten smak, jak te godość, ten aromat, ten ju dostaje od tego, co ju tu sapia, jaci zioła. Jak ju chce mieć taci łagodny, to ju zasiony leste lepę, ten wezna, albo leste miotę, albo płekrzewe. To wszędzie zdrowotny. A sznapsem też was ta zalewa? No, sznapsu by mógł dolać, ale to lepiej go wypić, a nie tam do tobaci. Co to by było za Warszaw, żeby sznaps przez kuzer cygnąć? To go lepiej od razu wypić, a nie przez kuzer. Co to tam daje? Jak tak chce sobie rychtych tobacznych taci, co jak oni gadają, nozdrza jak dwie torwkule, to ten zażywy taci tytoń rychtych gwes zrobiony z tobaci, a tobaka z takiego tytoniu. A nie tam w odzywiu, wiem, że oni i koniaku, i sznapsa, i cadują, i tam, to tam jest głupota. Bo jak można, jak juczeja czasem tu miodową, to co oni do denicy łyl wsadzą, albo pszczołę i to wymielą, że to jest miodowy, to nie może być. Albo wiśniowy, ty co oni wezmą, wykrócą. My mamy zażywać wiśnie, co oni wezmą, wykrócą, wleją kompotu i wykrócą, jo, i wasa się, i to jest wiśniowy, jo. Ladze, no to nie jest, no to nie można. Czasem kosk dla tego to, bo mięta, te leste miote, one nie są do pychy, one są dla tego, żeby one nie drażniały bane tych śluzówci, bo to takie jest ten. Bo leste tak jak to, nie pychnie rychtych, dopiero jak to co zaparzy, zrobi coś to napar. Ty to dopiero pychnie. Jak mamy lesta tytoniu zalele wrzątkiem, to mamy cały tytoń, ten cały aromat idzie w lew właśnie z tego naparu. I tak samo jest ze wszystkimi ziołami. A tytoń to jest zioło. To rosce, to dopiero jak to są pyli, to jest szkodliwy. A tak jak to jest tu u nas na sachu, to nie jest szkodliwy. Zapytaliśmy też naszego gospodarza, czy zdradziłby przepis na swoją tabakę. Jakby kto do mnie przeszedł, aby był rychtych zainteresowany i jakby widział, kto to jest, nie tam taci tam nudel, co by przeszedł i byle chciał so tak pochwileć, że on coś robi, to ja bym mu to przekazał, ale tak to nie. A ta, co firmy robią tobaka, to nie jest tak wcale dobro, a chciał to tobaka, to jest pulwer. To tam nie jest nic, to co można kupić w sklepie.
Ty spółdzielni te idziesz kupić tobaka, jak to wcygniesz, to naidzasz w grdzel. I co to jest? To nie jest tobaka. Tobaka musi być kusk graby, że ona se w kuzdrze so zatrzymie i ten smak jest w tym kuzdrze, a nie, że to te wcygniesz, a to leidzasz w grdzel. To nie jest tak. To je ty tobaci, co je spółdzielni sprzedawana od firmów, ty chyba nie zażywa. To mnie nie ledu taką. Najlepsze jest tobaka, jak już są, skróca i ja wiem, co jemu do denicy wcesnią ty, ja ci lestę, skutka te lestę są i ty ona jest zdrów. A ty tam wiem, co oni tam mielą, co oni tam mają uczwarzony, to tam nie jest. Zapytaliśmy też o zwyczaj zażywania tabaki w kościele. Czy on jeszcze istnieje? Ten zwek ten zwek dziś je, ale nie je oni tak, jak so gydał, że ksiądz dywu. Ten był taki ksiądz, fajny ksiądz, w linii on mieszkał, był to ksiądz Bazylii. Bo pierwszy była te kazalnice były na wystrzutku kwesta, bo nie było mikrofonów. To jak on siedł, to on zażywał, bo kaszepści książę zażywali tobaka. I on siedł i w pierwszej ływce dał tobaka i ty usiadł do góry na kazalnicę, gydał kazanie. I jak on dobrze gydał, to ta tobaka kruzia długo po kwestcele. Ale jak on tam zaczął co zglodzec, ty on na flot do niego, on stukał, ale ja podywał. Ty on miał znak, że on lecho gdy, że to ledze nie słychają. I ty on skończył, on siedł i ty on dalej musiał odprawił. Ale dziś w kwestcele zażywajce, ci co zażywają, wacygają swoje tabakierci podczas kazani i so sepią i zażywają. Oczywiście tam nikt nie cichł, bo Kasiaba nie cichnie, bo rychli Kasiaba jak my godemy nozdrza jak dwie torwkule, a jak on so nasepie, ty tak jak toczk na łuce wato ci teli on so wsepie, ty tobaci, ty on wcygnie. Jo, i tak może 2-3 razy nawet przed tym kazaniem, jakie dłydzi. Nie? Jo, ale to nikogo u nas na Kasiabach nie dziwi, ale jak przyjdą ty pindlarze, ty na to zdrzum, ty masz odzawoją, co my też robimy, nie? W tym kwestii. Ale to tam jest taki zwek, co to nie zadzinie. Póki będą Kasiaby zażywale, to w kwestii tobaka bodzę. Bo jak mówi przysłowie, tobaka to święty zele, zażywu to chłop i ksud w kwestii. I to tak są wzało stutka, że to tak było, bo od tak ksodza. Ale dziś do ksodza nie zażywają tobaci. No mezie, ale nie podczas msia. Mezie poza msią, no tych to już często ja tobakom książę, jak już z nima spotkam, to każdy jeden zażyje, to nie stać go. Pan Makowski zajmuje się również wyrobiem tabakier. Poprosiliśmy go, żeby opisał nam ten proces. Jego głota ja w bulwach, żeby łeda przez 100 stopniach na łycyku, na parę je. A w bulwach tam jest gorączka jak 140 stopni w tej pulpie, w tych pulkach i to przez 3-4 godziny to robi sobie odci. I ty mogę to stasnąć i ty mogę to uformować i wyrzeźbić. To znaczy ja robię taki tradycyjny rodzi, bardzo prosty, inny jak ten tu jest. On jest po prostu ugotowany i splaściony. I to jest taki róg, jak to pierwi robile. Oczywiście ten tu jest wielki, bo mnie szkoda to łycina, ale jak ja go łycą krótki, to by są w tasia mnie miejscu. Ale ten tu jest taki dla wiele lat, jakie często ja, żeby było do poczęstowania, do spróbowania. To by mogło krótki. Ale są tacy rogarze, co tym zajmują i potrafią z tego zrobić kłenia, albo but, albo jako serna, albo coś. Są rozmaity. A jakich dobrych rogarzy was to zna? To znaczy dla mnie takim największym rogarzem jest Rudolf Kręczci. To jest taki szpec od rogarstwa, on się tym zajmuje
i on to potrafi zrobić. On ma takie zdolności artystyczne do tego. Jego brat robi w rogu, ale od syrnów, od jeleniów. A na czym polegają organizowane co roku mistrzostwa w zażywaniu tabaki? To będzie polegało na tym, nikt kto zażyje najwięcej tobaci, ale żeby kto miał swój róg zrobiony, najlepiej przez siebie samego, nie przez jakiego rogarza, ale żeby miał sam co zrobiony, no żeby ukrócił sobie sum tobaka, no i o tej tobace powiedzą, jak on to robi, czym on to robi, gdzie on to robi. Ty, żeby oni coś powiedzą sportownego, ale tobace najlepiej jakby to było u jego rodzenie, albo jak on to uczy tym. No i to będzie wszystko bardzo oceniane przez jurorów. No i to będzie decydowało o tym, czy on zostanie mistrzem, czy nie. No a przynajmniej choć rys on by mógł zarzec, no to będzie wiadomo, że to są mistrzostwa w zażywaniu tobaci. Na koniec spotkania nasz gospodarz wypowiada smutną prawdę na temat przyszłości zażywania tabaki na Kaszubach. Ci, co zażywają i ty wymierają, a takich nowych, rychtych tabaczników to i teraz nie ma. To tam nie ma, żeby kto są w to wcygł. Bo co to tam, to tak myślę, że jest takie jedno pokolenie, albo nowe i dwa, i tyło tobace, ale bardzo tak jak w książkach napisane, to tam nie przetrzymie długo. Kto tabacznik, to kasiopska tradycja, tu jest nosek, tu jest kuzer, to jest stary tabacznik, tu jest tobaka, tu denica, to jest diabli tajemnica, tu jest rukład łeła, ten czas tu jest sodokłeła, tu jest rukład krowę, ten czas tu jest do połowę, tu so zażyj, tu so cichni i jeść ryz, a po chwili bodze zdrów.